Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus defende vítima eviksaun obrigatóriu iha kapitál Dili husi governu liuhusi SEATOU ne'ebé trata vítima sira la ho dignu. Liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira, loron 3 fulan Maiu tinan 2024, portavós Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus, Norberto da Costa, ba jornalista sira iha Komité Populár Hak Farol Dili. No Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus nu'udar movimentu sosiál ne'ebé defende no luta ba direitus umanus, durante ne'e haree eviksaun forsada ne'ebé husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Ordenamentu Urbana ho nia ekipa halo ne'e viola ona direitu báziku sidadaun sira-nian ne'e hatuur ona iha Konstituisaun RDTL. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus. Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus nu'udar movimentu sosiál ne'ebé defende no luta ba direitus umanus, haree eviksaun forsada ne'ebé halo husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, ho nia ekipa husi ministériu relevante sira, forsadamente viola direitu báziku sidadaun sira-nian ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 1 Repúblika, artigu 6 objetivu Estadu nian, artigu 58 kona-ba direitu ba hela fatin, ho nune'e eviksaun obrigatóriu Estadu nian ne'ebé halo husi SEATOU ne'e nu'udar aktu ditadura ne'ebé la reflete saida mak hatuur ona iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste nu'udar baze ba ukun rasik an. No tuir Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus haree katak aktu eviksaun ne'e ilegál, tanba la la'o tuir normas konstitusionál ne'ebé mak iha no hakat liu prosesu barak. Hanesan temi ona iha leten no mós Dekretu-Lei númeru 13/2017, Lei númeru 8/2017, no ita mós ratifika ona Konvensaun Internasionál kona-ba Direitu Ekonomia Sosiál no Kultura. Ikusliu artigu 76 iha Lei Definisaun Titularidade ba Bens Imóveis, kona-ba despeju iha númeru 2 temi katak tenke halo ho kondisaun ne'ebé garante dignidade umana. Ami Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus sente lamentavel tebes ho eviksaun obrigatóriu ne'ebé la valoriza ona sidadaun hanesan ema no la trata ho dignu. No ami preokupa tebes ho kondisaun atuál ne'ebé halo vítima afetadu sira kontinua sai vulneravel liután iha eviksaun forsada ida ne'ebé dezumanu. Konkorda ho dezenvolvimentu, maibé dezenvolvimentu ida ne'ebé partisipatóriu, la'ós ho modelu autoritáriu hodi obriga komunidade sira sein kondisaun alternativa ida. Tanba agora daudaun ita mós enfrenta hela problema lubuk ida ne'ebé Estadu ne'e rasik seidauk rezolve, maibé hamosu tan problema foun ida iha problema ida nia leten. Hanesan problema ai-moruk stock out iha ANGV, vitál 17%, esensiál 23%, nesesáriu 13%, no foos 25 kilograma sa'e ona ba 20 dólar. Problema profesór kontratadu ne'ebé seidauk iha solusaun. Problema pasaporte, kombustivel folin kontinua sa'e. Problema Naktuka, no mós problema esensiál sira seluk. No ami lamenta tebes tanba antes ne'e nonu governu promete sei rezolve problema sosiál iha 120 dias nia laran. Agora promesa 120 dias to'o ona iha ne'ebé? Será que 120 dias ne'e nia esénsia mak haterus de'it povu maubere? Ho nune'e ami Sentru ba Haburas Movimentu Direitus Umanus reafirma ami-nia pozisaun hanesan deklarasaun tuirmai ne'e. Ami sei hamutuk ho vítima afetadu hodi reziste no kontra eviksaun obrigatóriu ida-ne'e bainhira eviksaun ne'e la prenxe saida mak hakerek ona iha ita-nia lei inan. Segundu, ami husu ba Primeiru-Ministru atu halo revizaun hikas ba desizaun polítika ne'ebé implementa husi ministériu relevante sira atu labele halo povu maubere kontinua sai vítima iha prosesu ukun rasik an ida-ne'e. Terseiru, ami ezije ba SEATOU ho nia ekipa ministériu relevante sira atu hadi'a modelu servisu ida ne'ebé partisipativu hodi trata povu hanesan ema tuir prinsípiu demokrátiku ne'ebé ita-nia nasaun adota. Kuartu, ami husu ba Prezidente Repúblika atu foti nia papél nu'udar Komandante Supremu Forsa Defeza Timor-Leste, atu dada hikas militár fila fali ba nia baraka. Ami husu Parlamentu Nasionál nu'udar reprezentante povu atu labele sai fali anju iha situasaun ne'ebé povu rasik hasoru hela situasaun susar no terus ba polítika governasaun ninian. Seis, ami rejeita no lakohi haluha no husu Parlamentu Nasionál atu halo fiskalizasaun mós ba kazu joven mate iha sela to'o ona iha ne'ebé, kazu droga nia prosesu to'o ona iha ne'ebé, kazu kilat iha LM nia uma to'o ona iha ne'ebé, kazu ai-moruk ho kompañia Salimagu prosesu to'o ona iha ne'ebé, kazu profesór kontratadu to'o ona iha ne'ebé, prosesu indultu ne'e oinsá ona, problema rai Naktuka nia prosesu to'o ona iha ne'ebé, foos folin-sa'e bainhira mak rezolve, tansá pasaporte kontinua sai problema. Ida-ne'e mak ami-nia deklarasaun, la haluha hato'o obrigadu barak. Dili, 3 Maio 2024. Obrigadu barak. Kolega sira karik iha perguntas, bele. Tanba sá mak ami ezije ba Prezidente Repúblika, tanba Prezidente Repúblika nu'udar Komandante Supremu, ne'ebé mak nia iha podér atu regulariza Forsa Defeza ida-ne'e atu ba ne'ebé. Bazeia ba lei. Tanba ne'e mak ami ezije ba Prezidente Repúblika atu dada hikas Forsa Defeza ne'e fila fali ba nia barak. Ya. Oke, sorin seluk, tanba sá maka maun ezije maka'as loos ba Prezidente da Repúblika hanesan Forsa Supremu ida atu dada hikas fali militár ba nia barak. Razaun tanba ami bazeia ba norma ne'ebé mak hakerek ona iha Konstituisaun da Repúblika, iha artigu 147 no 146, iha ne'ebá define klaru ona kona-ba pozisaun polísia no F-FDTL oinsá. Iha Polísia Nasionál Timor-Leste nia pozisaun dehan, polísia maka atu garante seguransa interna rai ida-ne'e nian. Entaun, kuandu iha despeju administrativu ruma ne'ebé maka akontese iha territóriu nasionál, ne'e kompeténsia polísia ninian. Agora, Forsa Defeza Timor-Leste tuir lei haruka, iha Konstituisaun ne'e hateten katak, nia atu garante de'it seguransa esterna ruma ne'ebé maka karik hetan intervensaun ka atakasaun ruma husi nasaun seluk ne'ebé maka ameasa ka fó afeta ba sidadaun Timor-Leste nia vida, hafoin maka forsa militár ne'e tun. Tanba ne'e maka ezijénsia ne'ebé maka Movimentu Direitus Umanus husu, la'ós bazeia ba pensamentu pesoál ida nian, maibé ne'e ami bazeia ba norma ne'ebé maka hakerek ona iha ita-nia Konstituisaun, hanesan Estadu de Direitu Demokrátiku. Reportajen Dulce Noemia Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.